Itang aldaw ti panakalagip ti kontribusyon dagiti ibaloy tapno maipaima ka dagiti nainsigudan nga umili iti syudad ti Baguio dagiti daga at tagikwada. Iti selebrasyon ti 17th Ibaloy Day, nagparada ken nagtitipon dagiti grupo, organisasyon ken kapuunan ti Ibaloy iti syudad ti Baguio ken probinsya ti Benguet. At da detalye ni Jessel Kate Lapisar. Budday siya Baguio makadyoan say waray panaadivayan. Dayta ti tema ti may kasangapulo ket pito nga Ibaloy Day. Kayat nasawon, daga ti syudad ti Baguio kasapulan nga iwanan tapno adda ti lugar apag sasabatan. Iti panangrambak ti Ibaloy Day itang aldaw, malaglagip ti sakripisyo ken kontribusyon dagiti Ibaloy, kang runaan ni Mateo Tanbayosa Carino iti panangilaban iti karbengan dagiti Ibaloy iti dagada iti syudad ti Baguio. Rambakan ti Ibaloy Day ti Pebrero 23, 1909 a desisyon ti Korte Suprema ti Estados Unidos anang bigbig ti kaadda ti native title wenno ti property rights ni Carino ken amin nga indigenous peoples homestead owners maipapan kadagiti daga an nagnanaedanda manipud pay idi ununa. Ni Carino api musay sakbayan na ipaulog ti desisyon ket nagdarum tapno masalakniban na dagiti daga na sequester ti militar ti US idirugi ti colonial rule ti Amerika iti pagilyan idirugrugi ti 1900s. Tinasao daga ket ti Camp John Hay itan. The doctrine of native title is a monumental Ibaloy legacy which we commemorate on Ibaloy Day. The doctrine of native title ket mapteng ni tawid. Mapteng jan tawid ni Ibaloy. Tawid ni kaigorotan. Nagparada dagiti nagduduma a grupo, organisasyon ken kapututan dagiti Ibaloy iti Baguio City ken Benguet tapno maipalagip ken padayawan tinabak ng atawid, tradisyon ken saan a magatadan a kontribusyon dagiti umili nga Ibaloy iti panangsukog iti pakasaritaan, kultura ken panagduras ti syudad. Kaspaset ti selebrasyon na ipatungpal ti Owik. Agarup sa nga 15 ababoy ti naparti ken pagsasangwan dagiti nakipaset iti programa. Kabayatan na, iti baet ti selebrasyon at dagiti sumagmamano a parikot a mapaspasaran latta dagiti Ibaloy iti syudad. Kas iti panagbaba ti bilang da no sa dino maibasar iti kaudyan a datos at dalaengen ti mapattapatta nga 4% ti populasyon ti syudad dagiti Ibaloy. Ngayon, parang naalaala yung Ibaloy, tribo. yung struggle ng yung unang Ibaloy. Hanggang ngayon, they are still claiming. Ang sa amin, mga Ibaloy, we are still the claimants. Kami pa rin yung nandito. Wala kaming mga kaaway na ibang clan. Walang nagsasabing hindi sa amin yan. Babaan iti Proclamation No. 1125 na ideklara ti February 23 kas special non-working holiday iti syudad ti Baguio. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.